vieille âne. Ta prunelle qui fut limpide exprime en son vitreux noyé l'accablement stupéfié, la résignation torpide. Ratatiné de long en large, très vieux, infirme, il se maintient dans le tourment quotidien des coups, du jeûne et de la charge. Sa croix noire sur ses reins gris est encore des mieux marquées, mais ses côtes, saillant arquées, semblent cercler ses flancs meurtris. Ses fatigues, toujours pareilles, aujourd'hui, demain, comme hier, ont fait perdre leur aspect fier à son cou comme à ses oreilles. Celui-là tortueux s'étend vers ses pieds, champignons de cornes. Celles-ci ploient leur longueur morne, tombent flasques en s'écartant. Tout à l'aise, la mouche pique, la teigne mange à belles dents, son ventre si cru en dedans, qui penche nu, presque hydropique. Coudant ses jambes si peu hautes, il a l'air de crouler. Son dos, tout encoché par les fardeaux, se cintre au rebours de ses côtes. Assurément, il est entier, mais jamais plus il ne le montre à la femelle qu'il rencontre sur la route ou par le sentier. Il pleure son ardeur éteinte par son mutisme sépulcral ou par un hi-han guttural qui tient du râle et de la plainte. Jadis, ses dents à coups égaux rythmaient son broutement avide. Maintenant sa mâchoire est vide et n'a plus même de chicot. De son mieux il suce, il triture, herbe grand qu'il ne peut broyer. C'est à force de la mouiller qu'il avale sa nourriture. Et tandis que sa tête blanche se laisse de plus en plus choir, sa queue est en vain mouchoir dont il ne reste que le manche. Cette ruine m'intéresse, j'aime ce baudet dévasté, et j'ai pour sa difformité une pitié qui la caresse. Nettement peinte et prononcée, sa silhouette m'apparaît, et, comme un cauchemar secret, une vision dans ma pensée. Demeurer longtemps sans le voir, là, par hasard, à l'improviste, en un marécageux coin triste, je le retrouve enfin ce soir. Moutons et vaches se rassemblent, s'empêtrent, il reste éloigné d'eux. Il va d'un boitement hideux, en cognant ses jarrets qui tremblent. Ses pieds de devant la chaîne, se levant tous deux à la fois, ils sautent raides comme en bois, et puis retombent et se retraînent. Seul, hélas, du petit troupeau, il s'appareille à la ravine, montrant ses rocs sous son épine, comme lui, ses os sous sa peau. Tout le lugubre de l'endroit, en cet infortuné s'incarne, sa forme encore se décharne, avec la clarté qui décroît. Spectrale sur l'ombre déjà noire, maudit, sinistre, à l'abandon, et le rampe affreux près du chardon, trop impossible à sa mâchoire. Et l'horreur me prend à la fin, je me sens l'âme épouvantée, par cette maigreur conscultée, le temps, le travail et la faim. En frémissant, je me retire, dans la nuit, la brume et le vent, me suis le squelette vivant de la pauvre bête martyre.